Hi everyone and welcome back. We're in a little bit of a different setting, sorry about that, but right now with what's going on, this is the easiest place for me to film at this time. First episode of Why Are You the series was good. We had a bit of animation, which I don't think we've had in Thai BL before. Maybe we have. I'm not sure if a TV show series we have, but maybe. I don't think so. Then we got a bit of an inkling of what was to come for the two couples. And we even got a kiss, which I didn't think we would get. It was an innocent kiss, it was an accidental kiss, but still, we now get why two of the characters don't like each other, to a degree. So don't forget to like, comment, and subscribe. And if you want early or full reactions to this and other shows that I will be reacting to, then you could head on to my Patreon, which will be in the description box in the link below. See, straight away there was something between them, or the year before. Okay, so they're into the second episode. It's just leaving off where it was the first episode. น้องเป็นไรปะเนี่ยทำไมทำหน้าแปลกๆอ่ะพี่สองคนเรียนอยู่ที่นี่เหรอครับหน้าน้องดูซิดๆอ่ะ Wait, ผมไหวครับ so is this real or not? Is this because I never know with this show what's real and what's not. ไม่คุ้นหน้าพี่สองคนเลยเป็นอะไรพูดให้จบดิ Yeah, that's type. มึงก็ใจเย็นก่อนดิวะส่วนน้องอ่ะน้องมีอะไรค่อยๆพูดก็ได้นะพวกพี่สองคนรอฟังน้องอยู่ใช่ทำไมอ่ะน้องสนใจแฟนพี่งั้นเหรอ พี่ขอโทษด้วยนะพอดีว่าแฟนพี่ That's true. Calm ส dolls. นใจพี่แค่คนเดียว He's so confused. น้องเขาเป็นอะไรปะวะเฮ้ยน้อง Wait, so they're real then? But they haven't tried to touch him yet, so I can't figure out. ไทยเสน่ห์แรงนักนะมึงอ่ะไม่ต้องมาเสือกยิ้มเลยมึงก็ลองนอกใจกูดูดิ I thought we'd gone over this already. เห็นพักหลังๆเนี่ยมีแต่รุ่นน้องไม่ชอบมึงก็เมียมีดีนี่หว่าถึงพวกนั้นน่ะอย่ามาเป็นเมียกูแต่ใช่กูจะเป็นผัวพวกมันนี่อีกอย่างมีแค่มึงคนเดียว There we go, there's his affectionate side. I forget how tall he is. You'd think he would be quite small and petite, but he's not. เตอร์ He's got really nice hair. น่าจะ4 โมงแล้วนะอ้าวแล้วทำไมมึงยังไม่กลับบ้านอีกอ่ะมึงไม่มีเรียนไม่ใช่หรอหวานจะมาเหรอใช่มากี่โมงอ่ะ Oh wait, does he like her? เย็นหลังเราสอนเสร็จอ่ะมึงชอบหวานจริงๆหรือเปล่า No. ทำไมคิดว่าเราชอบหวานก็กูเห็นมึงยังไม่มีแฟนอ่ะแล้วที่ผ่านมาเนี่ย Don't think it's Hua that he's ดูแล into. ก็ดีเอาใจก็เก่งหวานอยากได้อะไรเนี่ยมึงก็ทำให้หมดกูก็เลยถามดูอ่ะ And there's the really tall one. ไงมึงไม่ยอมมาเรียนแต่เช้านะเมื่อเช้ากูสายจองที่ไว้ให้ดันไม่มาซะงั้นนะ What is with them always skipping class? Someone's always missing a class. แล้วมึงอยู่ทำไมไว้เตอร์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนและตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Chemistry Q Boy ค่ะ รายการที่สอนใช้เคมีดีที่สุดค่ะ ถูกต้องค่ะตอนนี้นะคะเรากำลัง Oh Lord นะคะว่าใครคะแนนอะไรยังไงบ้างได้ข่าวว่าน้องสายฟ้าเนี่ยคือมาเราไม่ได้นะกับการพลิกล็อกเพราะว่าเนี่ยเห็นภาพไปแล้วว่าเขานั่งมองหน้ากันดีดกีตาร์ด้วยกันแล้วถ้ามันไม่เกิดขึ้นมันก็คือดังฝันเปล่า ก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าคู่นี้เราทั้งคู่นี้ก็แอบชิคกันมานานแล้วนะคะแต่ว่าก็ว่านะ
นะฮะแม่ของน้องสายนี่มันแบบน่าสงสัยอยู่นะเพราะว่าคู่นี้ในชีวิตจริงอ่ะไม่ค่อยได้เจอกันนะแม่ค่ะทีครับผมจูเนียร์ ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะ สวัสดีครับเจโซดาครับสวัสดีครับเจโซดา ผลโหวตอยู่ว่าใครคะแนนยังไงบ้าง แล้วตอนนี้อัปเดตผลโหวตล่าสุดเป็นไงบ้างครับผมมีใครโหวตให้ผมกับไอเจียไหมครับก็พอมีบ้างนิดหน่อยห่างๆทำไมหรอผมกลัวผมจะชนะคะแนนนำเป็นที่หนึ่งนะเพราะว่าถ้าเป็นที่หนึ่งเนี่ยโอ้ไม่อยากเล่นหรอกกีตาร์ร้องเพลงทำไมอ่ะกลัวว่ามันจะดังกว่านี้สิ No, okay. Okay. ชีวิตยากลำบากพอแล้วท่านผู้ชม ด่าได้เลยนะคะจะใครไปได้ล่ะคะจะใครไปได้ล่ะคะก็น้องสนเพื่อนของคุณทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ ไอโซนเนี่ยนะไอโซนมันไม่เคยทำกิจกรรมเลยนะครับแล้วมันจะมาเข้าร่วมเหรอกิจกรรมอ่ะ ยังไงก็ต้องมาเข้าร่วมอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนโหวตให้ยังไงก็ต้องมาถูกไหมคะ ใช่ไม่มาไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวโซดาจะไปคุยกับคุณเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ถ้าพี่สุดาทำไม่สำเร็จเนี่ยอย่างน้อยก็มีผมเป็นช้อยนะครับ ค่ะจูเนียร์ครับนาทีครับ ไปเถอะค่ะ เฮ้ยขึ้นห้องเรียนไป ผมก็ทีครับ These two would make a cute couple. เอาเป็นว่านะคะ นี่แกได้ยินที่เพื่อนพูดไหมเนี่ย มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ Oh, he looks young. ทำไมอ่ะก็คนมันชอบกินตั้งแต่เด็กนี่นาก็พอทุกคนพูดแบบนี้ไงแต่เราก็เข้าใจนะก็เรามันอ่อนแอจริงนี่นาพูดมันดี Well, you did flirt with her. คนอย่างจูเนียร์ติดหรอติด No. วันนี้พี่โซดาเขายังไม่รู้เลยว่ากูจีบเขาจริงจังหรือเปล่าอ่ะเอาแต่แกงเราไปเอาแต่แกงเราไปเอาแต่แกงเราไปนี่มึงสองตัวมึงกูอ่ะโอ้โหเฮ้ยให้มันหลับไปอ่ะรอเลย He won't cover on camera. That was quite smart. It's nice to see these two again, though. And they're older now as well. Oh, look who it is. Someone who does reaction videos. Does this guy like Son? This makes no sense. He looks good with glasses on. Now make it right. There we go. กูถามอะไรหน่อยได้ป่าวะถามอะไรวะคือพวกมึงเรียนอยู่ที่นี่จริงเหรอวะ It's only his hand. อ๋ออันนี้มันคือเหรียญแทนใจระหว่างครูกับไอทีอะมันให้กูตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันนี่พวกเราตกอยู่ในนิยายวายจริงเหรอเนี่ย Think so. พี่เตอร์เพื่อนพี่เหรอคะหล่อจังเลย พี่เตอร์ไม่หล่อเหรอคะ พี่น่ารักที่สุดแล้วค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้หนูเอาการบ้าน That was to say you're not as handsome as your friend. ครั้งหน้ามาส่งพี่โอเคไหมคะ ค่ะ กลับบ้านดีกว่าไอ้สาย กูมีธุระว่าทำเรื่องตึกแถวนี้พอดี ธุระอะไรวะ Really? ก็กูไปนี่มา แป๊บนึงโทรศัพท์เข้า Oh, it did. นั่นน่ะสิ Well, he needs to, I guess. หวาก็สงสารเตอร์เหมือนกัน Yeah, he needs the money. ทำงานหนักมาตลอดเลยอะจริงๆแล้วเตอร์มีปัญหาเรื่องเงินอะนี่ยังดีนะ ที่มอเรามีโครงการ A5 ตัว ไม่ต้องเสียค่าหน่วยกิจอะหูยช่วยลดภาระเตอร์ไปตั้งเยอะ Oh, that's hard though. ไม่งั้นนะภาระ With เตอ all ร์เยอะกว่า A's. นี้แน่แถมเจ้าตัวนะ ไม่ชอบรับความช่วยเหลือจากใครอีกอะหวาสงสารเตอร์มากเลยอะพี่ไฟท์
เอาหวา Hello. คนมองหมดแล้วเสียงเราหน่อยสิ เออป้าหวาก็แค่คิดว่าไปกินข้าวด้วยกันหลาย ๆ คนก็น่าจะสนุกดี กินกับหวาให้หมดเลย กินไหม Yeah. ใช่ไหม กินไหมคะ หืม ไปกินกับหวาไหม ไม่อ่ะ เอ้าทำไมไม่กินล่ะ คือเราเพิ่งนึกขึ้นได้หวา Oh, come on. It's just food. Go and eat together. You don't even have to talk to fight her. ไม่จริงไม่เชื่อ เตอร์โกหก เตอร์งอนหวาปะเนี่ย เปล่าเราไม่ได้งอนหวาหวาวันเสาร์เรามีนัดสอนอ่ะ She's supposed to be your friend. Right now, you're not being a good friend to เดี๋ยวเรา her. เลี้ยงวันเกิดหวาทีหลังเลยเราเลี้ยงหวาเลยโอเคไหม ใช่สิ หวาไม่ได้สำคัญอะไรกับเตอร์นี่ That's it. Manipulate him. That's the way to do it. I มัน would. ก็เลื่อนได้ไม่ใช่เหรอวะรอบที่แล้วมันยังเลื่อนอยู่เลย นี่เสร็จจากนี่แล้วกลับคอนโดเลยใช่ปะ ใช่ งั้นก็ไปด้วยกันเลยปะ เอ่อแต่ว่าเรา ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นห้ามปฏิเสธเพราะว่าคอนโดเตอร์เนี่ยก็เป็นทางผ่านอยู่แล้ว Ouch. ช่วยไหมหวางั้นพี่ไปก่อนนะ โอเคใช่ไหม โอเค Oh, here we go. เดี๋ยวหวาตามมานะ ไปสายไป เจอกัน เฮ้ยพวกมึงจะวันเกิดหวาแล้วอะมึงรู้ปะว่าหวาชอบอะไรอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่ ถ้าเรื่องนี้ต้องปีเตอร์แล้วแหละ ทำไมเรื่องแค่นี้ไม่รู้อ่ะ He's only asking. ดีนะเตอร์มันจะควรตีนกูไหม Yeah, he's literally just asking. ก็เรื่องแค่นี้ทำไมพี่ไม่รู้อ่ะ Look at Saifa. Just smiling in the back seat. นี่ตีกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย Yep. Just go to sleep. ตีกันมาจะ2 ปีอยู่แล้วอะไม่เบื่อเหรอ ทั้งที่หวาอยากให้ทั้งสองคนสนิทกันไว้แท้ๆอะแค่นี้ทำไมทำให้กันไม่ได้ Before you, เลย that's where it was heading. เมื่อไหร่จะเลิกทะเลาะเรื่องเล็กๆอะไรแบบนี้สักทีอะ When they start dating. And then they'll probably still quarrel. นี่พี่ไม่รู้จริงๆเหรอ สิ่งที่หวาทำไปทั้งหมด This is a really nice scene. ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยที่เป็นแบบเนี้ยเพราะอะไรอะ Oh, here's the other characters. Size of the guy on the left. อีกไม่กี่เดือนเนี่ย จะมีการแข่งขันฟุตบอลประจำปี กูไม่รู้ก็กูไม่ได้ไปเจอมันนี่มันไม่มาซ้อมมวยนั้นกูจะรู้ไหมล่ะก็กูไม่รู้เป็นไรพี่ต่อเฮ้ยมันตัวหลังของทีมนะเว้ยอีกทีนึงพอแล้วเลิกคุยแล้วฝ่ายแชมป์มัน He's trying not to laugh. ผมก็ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไอ้ซน Finally get to see these two interact again. เราว่าซนอ่ะใจเย็นไม่มีอะไรหรอก จริงเหรอวะแล้วที่เรื่องทั้งหมดอะมันเกิดขึ้นกับมึงอะมึงจะเครียดแบบกูปะ เราว่าซนอ่ะคิดมาก Yeah, thinking way too much. เนี่ยแม่งพล็อตเรื่องในนิยายวายไอ้ชัดแม่งกูคิด Yep. มาได้ไง It's every plot, more or less. That's a Star Wars mask, right? Can't even remember the character's name. I find it strange that they've got a cute boy over here.
Thinking about someone. Yeah, สาธุวันนี้วันดี Yeah. ให้เตอร์กับ Let's ไฟ hope. เนี่ยอย่าทำเสียบรรยากาศเลยข่าวอะไรวะก็Yeah. ดินะดูแล้วให้มันแน่นะมึงไปไป Oh, come on, kids. มึงจะเดินชนพี่เขาทำไมเนี่ยไม่ได้ชนพี่อะชนเรา เอาเลิกงงค่ะ เดี๋ยวนางเมาค่ะ ไปเลยค่ะ Oh, come on. Grab the cake. Grab everything else. อ่ะแล้วกูทำตัวไม่เป็นประโยชน์ยังไงวะ เนี่ยนะเอาปิดไฟผมปักก่อน They're very ดี close. They're almost touching shoulders there. See, look. Happy birthday to my beloved friend เฮ้ยพี่ไฟพี่ไฟปล่อยปล่อยปล่อยพี่ Close, close, close. ปล่อยพี่ไฟ หรือว่ามึงคิดว่ากูจะจูบมึงเหรอเตอร์ บ้าใครเอาคิดกัน Could you also do up some of the buttons on your shirt? มีความสุขมากๆนะหวะ And yet you're going to end up with her boyfriend. Yeah, that was really crappy of him. ไปค่ะ See? He likes her. สันวันเกิดนะหวะ ทุกคนคะวันนี้วันเกิดหวาวไม่ขออะไรมาก ขอให้ทุกคนหมดแก้วได้ไหมคะ เชียร์ค่ะ เชียร์ค่ะ หมดแก้วค่ะทุกคน เดี๋ยวกูไม่หาวะแล้วนะ จริงเหรอ ไปดิ Is your mind preoccupied with someone else? เดี๋ยวเราขอคุยกับเตอร์ก่อนได้ปะแก มีอะไรวะ เตอร์เมายังอ่ะ เราโอเค เราแทบไม่ดื่มเลยนะวะ Yeah, but she's about to be really drunk. หวะอยากกลับบ้านยังเดี๋ยวไปส่ง พี่เขาหายไปตั้งนานแล้วนะเตอร์ Didn't he just leave? See, the time frame in these shows is really off. แล้ว ถ้าเกิดพี่เขาเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ Just go look for him. โอเคเราไปตามให้สบายใจได้แล้วพี่ไฟได้ยินผมไหมเนี่ย He hears you. ยินกูว่าเห็นเพื่อนมึงอ่ะนั่งคุยสนุกกับแฟนในคลิปหนึ่งใช่เหรอไม่เห็นจำเป็นต้องมีกูไปนั่งเพื่อนได้ซ้ำ หรือว่าจริงๆแล้ว พี่ไม่ได้ชอบหวา เป็นเพื่อนเหรอ
มึงได้ใจเหรอมึงคิดกับเขาแค่เพื่อนหรือว่า จริงๆแล้วอะพี่ชอบผู้ชาย Do you mean men? ชอบผู้ชาย เตอร์ ชอบผู้ชาย ชอบผู้ชายอ่ะชอบผู้ชายทำแบบนี้วะ ก็เชื่อว่าความรักที่ฉันตามหาจะเร็วจะช้า He looks really shocked. เย็นเท่าไหร เนี่ยพี่ผมช่วยไหม ไม่เป็นไร So that's the end of Why Are You, the series, episode 2. This pushed the story along a lot more. I thought this was a better episode overall. It is shot so beautifully. If you just look at how they shoot the scenes, how they place the actors, how they block them, it is done really well. And they bring a lot of emotion into it. There's a lot of humour into this show, which I appreciate. I think humour is great because there is a bit of drama in this, and having that element of comedy to break it down always helps. I get a bit stuck though on how to really envision the reality from the fiction. If anyone's seen Requiem for a Dream, it has very style elements to that. So whenever it feels like Zon is overthinking things, which is then not reality, they put a nice bright hue and shine around the screen. So everything's brighter, the corners are blurred to indicate that it's not real. But this is where the issue comes in with this show, because I can't tell if Son and Saifa are real or not. And so I can't really root for them as a couple yet, because it seems to keep mixing elements of dream to then reality, and I can't tell what's real and what's not. So it gets a bit confusing because it relates to Soul's stories, her fan fiction, but then he's now seeing the people she's drawn on her wall, but she's drawing it from imagination. So are all BL set in the same universe? Does every single BL character go to that university? Because if so, are there any straight people at that university? I did like that we got Tharn type. That was a really nice little element at the beginning. And they're exactly the same as they were in the episodes. The affection is still there. Type is still type. And I like that they had it, the two guys, to make it right, because we got to see them older. And theirs felt like more of a relationship in the few minutes that we got. And I just like that we got a little element, little nod to other BL characters. That was very smart of them. They also got the guy who does the reaction videos. Sorry, I don't know his name. But that was quite nice. The teacher. So that was nice to see him. He does the reactions, and now he's doing the acting in the shows. That's great. I'm way more invested in Tutor and Fighter. They legitimately feel like an actual couple because we never get to see the hue around them. So it feels real. So it feels like we're watching two people who have conflict with one another, and the conflict is very heightened in sexual tension. I feel absolutely no hate between them. I just feel like it's two young men who are attracted to one another, and Fighter is trying to, be his namesake, fight his attraction to Tutor. And I have to really give it to this show. I'm really happy for once we get a female character that isn't antagonistic or is written in a way to make her the reason people are breaking up and for people to hate. Hua is very smartly written. She's a really kind person. She's trying so hard with Fighter, but he just doesn't seem interested. And I like that we finally get female characters that we can root for. And this seems what BL seems to be doing in the last year, is letting you root for the female characters and taking away that element of she's going to be the friction between the two main guys. And instead, she's just a friend. And a really good friend at that. And they did smart editing when they shot her when she's dancing and how it's all done. It is really, this show is really smartly filmed. The musicality, everything about it. It shows that they're really trying to draw you in, not with just the acting, which is good. And it's impressive for people who, it seems, are first time acting.
like his tutor's group of friends are great. Sometimes it seems a bit weird when they did the whole shooting and then that Zen collapsed. I didn't really get that. This is what I mean about blurring reality to then fiction. So because they're blurring the lines of what's real, what's not, sometimes it gets a bit confusing and what to really film. But because of that, I have yet to really get into Sen and Sci-Fi. I need to get elements of this when it's not feeling like he's overthinking it and he's in a fan fiction and a BL show. I need to see more of those elements before I can really root for them. Because Tutor and Fighter definitely the better couple in terms of what they're bringing to the table. And you get a nice mix of the main couples as well. I don't feel like one couple is overshadowing the other. I feel like they're getting enough screen time. And they have little bits of where they mix together. And that's fine. You need a little bit of that so then you know what's real. Because you can tell what's real and what's not in this show in the sense of when they're all together because of the way it's shot. But it's just, I need to see more to pick up on the other main couple. Other than that, I really do think episode 2 was a step up. And hopefully it goes in the right direction because it's now to see if they can keep the momentum going. Because it's still going to be pretty difficult a show to keep something written for 11 episodes and to make sure that you're interested. But we'll see. And hopefully we'll have a bit more of the side characters in it a bit more. We got the introduction to the football team, the captains of that. So that was nice because they're in the opening credits. And the one called Japan, I think he's quite a big guy. And Junior as well. He's a really muscular big guy. And he's a great comedy element. Him and his friend. I know it begins with N, but there's so many of them. Those two are really great. I'd actually like them to be a couple. And another thing I like that they do, and it might just be because Thailand seems to be more accepting, especially in the entertainment industry, of trans people. We seem to always get trans actors and actresses, and that's something I appreciate that they're doing. Because, and it's incorporating people into this, and we're not seeing, I don't know, they're in there for the comedy element of it, because that's what they tend to do. But I'm just glad that they're including people from all walks of life. So thank you for watching, and we will be back with episode 3 of Why Are You the series.